Oh, wéi léif. Merci. Komm, mer setzen eis, Jana. Jo, ganz gären. Yes! Am Picknick. An de Picknick! Also, ech hunn haut zwou Saachen ze feieren. Mäi Gebuertsdag, deen ass net esou wichteg, mee mäin ee Joer Podcast ass haut gebuer. Prösterchen mol. Prosti! Op mäin ee Joer Podcast. Ech soen der décken, décke villmools Merci, dass de komm bass. Natierlech. Diana, de gro groussen Numm hei zu Lëtzebuerg. Du waars an den Europawahlen, du waars an de Gemengewahlen a wat fir enge Wahlen net nach alles. Mee elo dat lescht Joer ass esou vill bei dir gelaf. Mee wat leeft elo 2025 a wat mécht d'Diana de Grodt richteg? Also déjà Happy Birthday! Jo, merci, merci, merci. Kuck. Déjà Happy Birthday dir an dengem Podcast. Hei toi toi. Dat ass de Podcast Gebuertsdagskuch an dat ass de Gebuertsdagskuch vum Nadine. Et ass fir mech eng Éier, dass ech haut kann hei sinn un dengem Gebuertsdag. Ech fannen dat mega. Ech fannen wierklech krass cool, dass du u mech geduecht hues. Ech hunn, Jo, ganz gär. Ech si jo décke Fan. Jo, mee du bass och meng Frëndin. Mir sinn och Frëndin, also dat muss de och wëssen, ass meng Frëndin. Jo. Mir hunn, mir hunn, ech kommen aus engem Wahljoer. Ech war tatsächlech op all de Wahlen, déi sech ka virstellen an der leschter Zäit, an de Gemengewahlen, de Chamberswahlen an den Europawahlen. An an den Europawahlen hunn ech ganz gutt ofgeschnidden. Ech war ganz frou, ech krut ganz vill Ënnerstëtzung, ganz besonnesch vun engem Bezierk, deen, an deem ech net wunnen, dat ass de Süden. Ah, ma gesäis de! An dat ass jo schonn e Revelateur an et beweist jo och, dass mer Jonker hunn am Süden, dass mer Diversity hunn a sou weider. Ah jo, jo, do, jo, dat stëmmt. Ech sinn awer elo net am Europaparlament. Wat mécht dann d'Tiana elo? Ech mengen, ech war ëmmer engagéiert. Ech sinn ëmmer engagéiert. Mäi Beruff ass mäin Engagement. Jo. Ech hat, ech hat elo déi lescht Zäit huet ee mech kannt a mengem Engagement fir eng Organisatioun, déi We Belong Europe heescht. Ech hunn déi awer gerebranded a restrukturéiert an nei Administrateuren. Ech hu mech vun eng vu menge Co-Fondatricë getrennt. Dat geschitt jo e puer Mol, wann ee matenee schafft. An an do hu mer de ganze Rebranding gemaach an do hunn ech eng Organisatioun erëm nei an d'Liewe geruff, en Numm erëm nei an d'Liewe geruff, well d'Aktivitéite vun denger Organisatioun hu sech jo net geännert. An d'Organisatioun, den Organisatiounsnumm heescht Be Human. Be Human, Be Human heescht et einfach. An Be Human huet am Moment, voilà, wéi ech gesot hunn, en neie Conseil d'administration a mir hunn eng kleng Ekipp vu Permanenten. Dat heescht, ech hunn agestallt. Ah, dat ass awer interessant. Jo, dat ass mega. Ech schaffen net méi dran. Ah, jo. Jo, dat heescht, ech hunn dat gegrënnt an ech hunn agestallt. Ah, jo, okay. An, an Be Human huet am Fong als But, mir hu Beneficiairen, déi mer déngen, Dat heescht, mir hu Jonker, sief et Leit, déi Fraen, also Fraen haaptsächlech, jonk Fraen, awer och Jonker mat engem Handicap, deen invisible ass. A mir hunn zwee Programmer. Autismus, Dyslexie. Genau. A mir hunn do zwee Programmer, déi ech geschriwwen hu mat aneren. An do gi Jonker duerch, also duerch déi Programmer während 5 Méint. An da léiere se iwwer Public Speaking, iwwer hir Rechter, iwwer wéi se Projete opstellen, wéi se sech kënne wieren, a wéi se sech kënne presentéieren. Ganz genau, ganz genau. Ah jo, an Self-Confiance och ze kréien. Ja, genau, genau. Oh, wéi schéin, dat ass awer e gudde Projet. Super. Jo, dat heescht, dat maache mer do mat der, mat der Organisatioun, mat der asbl. An, an dat gëtt finanzéiert vu Philanthropiesgelder. Ech weess net, ob s de familier bass mam Term Philanthropie. Philanthropie. Ah jo, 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 ah jo, oh ma cool. Mat Philanthropiesgelder, dat heescht Leit, déi ze vill Suen hunn, datt se déi wëlle spenden. Jo, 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 jo. An, an dann och mat, mat, mat Donen an ebe mat staatleche Ministèren, déi et ënnerstëtzen. Oh wow, oh dann hues de awer do e grousse Wee hannerunder. Well dat war awer. Ech sinn awer net méi dran. Dat war, dat war en heavy Wee, Dat war awer, oh la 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 la, lo hale mer eis awer schonn un. Ja, ja. Jo, ech bewonnere deng Energie, du bass einfach esou sprëtzeg an esou, esou, jee, also dat bewonneren ech einfach un der, och deng Liewensfreed an dat ass jo, ech sinn da frou, dass du meng Frëndin bass. Prösterchen! Ja, Prösti! Ja. An ech hunn awer dat, fir dass ech hei fäerdeg war, an da mengen ech, hunn ech de ganz Tour gemaach, well du weess, Bei mir huet sech vill geännert an et gesäit ëmmer no vill aus, mee et ass net esou vill. Ech mengen, wat ech muss besser maachen, ass meng Kommunikatioun. Esou vill maan ech net. Ech hu just gegrënnt. Ech hu fréi gemaach, ech hu fréi gemaach, mee ech hu gegrënnt an et ass elo nohalteg. Dat heescht, et leeft och ouni mech. Dat ass elo déi doen Volet. Dat leeft elo ouni mech. Ech hunn awer lescht Joer op engem Paperjam's Event, e grousst Event, 10 mol 6, hunn ech eng Kéier esou ee Keynote gehale viru 500 Leit. Jo, dat war jo, dat war jo spektakulär. Ah, dat hues de awer och bruecht gehat. Also dat war sensationell. Jo. Dat war e flotte Projet. Jo. Jo. Ech hunn, ech hunn do, do hunn ech erkläert, do hunn ech gesot, Jo, do kënnt ech géif, ech géif, ech hunn annoncéiert, déi éischt Kéier, dass ech net méi zefridde si mat deem wat ech maachen a mäin Day to Day, et ass wichteg wat ech gemeet hunn, Jonker sech engagéiere fir Fraen a sou weider, dat ass wichteg, mee ech war, ech hat keen Alignment méi, dat heescht ech misst eppes Neies maachen. Jo, du waars ukomm, jo. Jo, ech war ukomm, et war gutt elo. Dat heescht ech hunn eng Redirection professionnelle gemaach an ech si lo an de Volet vun alles wat wierklech Berodung ass fir Leit mat engem Handicap. Ech hunn autistesche Brudder. Ah jo. An ech hu eng Firma gegrënnt, se heescht Real Impact Hub, eng SARL. An do maache mer Berodung fir Firmaen a mir hëllefen deenen accessibel ze ginn. Jo, jo, ah jo. Ah jo, well dat ass awer, dat ass wichteg, well an deene Firmaen, de grouss Boîten, do schaffe jo awer vun A bis Leit. Dat ass awer cool. Sou, wou kënns dann un déi Ideeë fir sech esou eppes, fir sech esou ze engagéieren oder fir esou eppes op d'Been ze setzen? Ech kéim elo net op direkt esou. Mä ech mengen, wann s de, wann s de grouss Schwëster bass vun engem 21 järegen, deen net dierf Auto fueren, dee kee Konto dierf hunn, deen, deen net selbststänneg ass, deen dat alles net huet, an s de dech automatesch vergläichs, wat hunn ech mat deem Alter gemeet, da bass de esou, dat ass richteg onfair. An ech wëll, mäi Brudder heescht Jeff, mäi Brudder ass extrem fein, hien huet keng Filteren, hien ass extrem cool, hien ass d'Simplicité de la vie, hien verkierpert genau dat, wat mir kéinten och puermol verkierperen, einfach ouni Filter ze sinn. Mee ech wëll gären, dass hie Spaass huet, dass wann hien am Geschäft muss kuerz sprangen, well en sech wëll autoreguléieren, da kann en och kuerz sprangen, fir sech ze autoreguléieren. Dat ass dann och cool, also dat ass och ok, ne? An ech kommen aus enger perséinlecher Erfahrung, dofir maachen ech et jo och. Du muss wëssen, firwat s de deng Saache méchs. When you know your why, weess de, et ass ëmmer, you need to understand your why. If you have your why, Then you don't burn out, gell? Jo, well ech hunn, jo, well ech eben kee Kontakt mat esou Leit hunn, dann ass et engem net esou bewosst. Ech hu mol Kontakt gehat mat Leit, déi mat Alkoholismusproblemer, also dann, dann, jo, jo, dat verstinn ech awer, jo. Jo. Cool, ma wonnerbar. Mee du hues jo awer och elo nach aner Saachen, awer et gëtt jo awer och nach e Jana de Grott ausser deenen. A menge Relationship Problems. Geet et där och? A menge Relationship Problems. Ech kann net méi, nee, ech muss schonn, ech sinn egal wéi. Kenns du meng Relationship, du kenns meng Relationship Problems. Jo, jo. Hä? Also er weess alles. Jo, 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 mee elo, also ech, et ass nach ëmmer esou eng Affaire à suivre, also et ass ëmmer ganz spannend. Ech, Nee, ech. Et soll ëmmer, et ass ëmmer eriwwer an ech weess, datt dat absolut ni Wäert eriwwer sinn. Wäert eriwwer sinn. Ëmmer grad dann, et ass elo ganz eriwwer, näischt méi, da weess ech, ah, lo kënnt. Lo kënnt erëm eng. Lo kënnt eppes. Lo kënnt erëm eng. An dat bleift. Also, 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 also. Ja, ja, ja. L'année 2024, ech hunn, ech hunn. Vill geléiert. Dat muss ech der réck soen. Ech hunn extrem vill geléiert an och iwwert mech selwer. Et zwou Ah, Voleten. sagst de. Ma ja. Dat ass Net näischt, nëmmen, net dat ass nëmmen. näischt sou Schlechtes, datt näischt Gutts dobei Nee, ass. du hues, ech hu sehr vill geléiert. Ech muss der soen, ech hu mech professionell mat deene Schwächten, ech, well ech hat do net e, ja, professionell hunn ech och do e Feeler gemeet gehat. mat deenen ech mat dech associéiert hunn an do has ech geléiert. Du huet extrem vill geléiert. Ech kéint scho bal Merci soen. Also ech kéint scho bal Merci soen. Ech fannen dat ëmmer gutt, wann een eng Kéier d'Schnëss fält. An da steet een op an dann ass een on point. Ech sinn wierklech mam Gesiit mat den Zänn vir opgeflunn. Also dat kann kann ech e Bild driwwer zielen. Also ganz ganz crazy. An do hunn ech extrem vill geléiert. Mee ech muss och soen, elo laachen ech hei driwwer, Ech hat wierklech ab Mäerz d'lescht Joer hat ech wierklech e ganz intensiivt Joer. Ech hu och ganz vill ofgeholl, ech si scho ganz dëmm, ech hu ganz vill ofgeholl, well ech hu Wale gemaach, ech hat Problemer am Business, ech hat, ech hat alles. An dann natierlech, wann een a mengem, also voilà, Leit daten och, ech ginn oft gefrot, ob ech giff daten. Ech daten. Jo, an ech hunn awer och dëst Joer hunn ech extrem vill doraus geléiert. Awer do och bal kann ech Merci soen. An ech soen nëmmen deene Fraen oder deene jonke Frae vläicht, déi dat do nolauschteren, ech hunn, nee, komm mir maachen et nach eng Kéier anescht. Ech weess, an eisem Programmer, déi ech maache mat jonke Fraen, erziele se mer e puermol esou Geschichte vun hire Relatiounen, wou ech esou sinn, mee dann. Maa der näischt draus, sief confident, egal wat, kuck der dee mol un, dat kanns du net kräischen, firwat kräischs du? Ma ech hu gedacht, dat ech hu gedacht, dat ech hu do, ech hu do, ech war do e bëssen egal wéi. An do muss ee just wëssen, dass wann ee gutt Intentioun huet, an egal wat ee mécht, op der Aarbecht oder sief et privat oder relationnel, wann ee wierklech gutt Intentiounen huet, egal wat ee mécht, wat ee seet, wat he, wann een e gutt Häerz huet an déi, an dat déi Persoun oder déi, de Grupp vu Persoune virun der dat net esou ophuelen oder net wëllen oder frech ginn oder disrespektvoll ginn, dann ass dat net eise Problem. Dat ass e Problem, dee mer net kënnen, dat ass en them problem, it's their problem. An dat ass eppes, ech soen ëmmer, ech hunn ëmmer menge Mentees gesot, dat ass är Problem, ne, ne, ne. Et war awer ganz schwéier fir mech, dat d'lescht Fir dat Joer selwer ëmzesetzen. selwer Ja, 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 ëmzesetzen. ja, ja, dat Ech kann een hunn, ëmmer. sichen no Erklärungen, weess de. Ja, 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 Et ja, wëll ee ja. verstoen. Ech sinn, ech mengen en. Jo, mee ech mengen, dat ass de Problem vun de Fraen, mir wëllen ëmmer verstoen. An bei de Männer, Ja. déi, déi verstinn einfach näischt, da sinn si fäerdeg. Nee, mee et ass awer wouer. Et gëtt nach esou, da léiers de mol nach ee kennen an dann elo, ech ginn elo an de Sport an dann elo ginn ech heem iessen, Bisou, bisou. An dann no 6 Méint, jo, ech ginn an de Sport. Jo, dann elo. Muss een hard to get sinn. Also, Muss een hard to dat get ass, sinn. jo. Muss een, muss een hard to get sinn. An, a ganz wichteg, et muss ee sech ëmmer selwer respektéieren. Jo, also ech fannen ëmmer, an allem wat ee mécht, ech gi vir. Jo. An da kënnt mol e Koup Schäissdreck an da mengen ech, kommen ech nach eng Kéier. Jo. Jo. An esou ass et mat allem. An, Jo. an der Aarbecht, mä an enger Relatioun ass et natierlech méi schwéier, wann d'Häerz e bësselchen drun hänkt. Jo, absolut. Ech hat dat jo wierklech, ech hat dat crazy. Ja, wann een esou Hals iwwer Kapp op eemol verléift ass an dann gëtt een alles an. An all deene, an alles wat ech probéiert hunn unzefänken, also ech hat elo net esou vill, mee awer 24 war markéiert wierklech fir déi éischt Kéier wierklech a mengem Liewen an I'm lucky, datt ech dat soe kann, well normalerweis hat ech ëmmer Chance, mee war wierklech markéiert vun Déi Audacity, weess de, also de Male Audacity sou. An dat ass, an dat ass wierklech, dat ass wierklech, wou s de sou bass, firwat, weess de, sou du, du verstees dat net an et ass sou frech oder sou kleng an, an da sou Jo, et ass, penibel. mee et deet engem och esou wéi, et gëtt een esou blesséiert an ech fannen dat net gutt drun, datt een et net wëll, muss een et net direkt verstoen, mee datt een, datt een esou blesséiert gëtt an dat fannen ech an enger Relatioun, dat ass einfach net gutt, dat ass net, dat ass net gesond an dat ass net, dat ass net flott an et frësst engem seng Energie an jo also dat wéilt ech och net méi onbedéngt. Nee, brauche mer net. Kuck eis mol un. Jo! Kuck eis mol un! Sorry! Nee, also dat géif ech net méi wëlle mat mer maache loossen, dat soen ech mol éierlech. Mee natierlech, wann een awer an esou enger Situatioun ass, Dann ass et awer schwéier ze geréieren, fir, hues de dat dann net e bësselchen do de Problem gehat, fir dat, fir domadden een, wéi bass de dann domadden eens ginn, datt dat. Ech sinn ëmmer busy, ech sinn elo net eent, weess de, ech soen och ëmmer, wann ech elo laang bestuet wier an et géif net méi klappen, dann, oder deen aneren ass frech, da kann ech net soen, j'arrête de vivre, hein. Faut continuer de vivre, weess de. Also ech kann elo net soen, ech halen op, well s du, well s du do frech bass, halen ech op mat liewen. Sécher net. Sécher net. Mee, mee hei war et fir mech, ech hunn, ech muss och éierlech soen, ech mengen, ech hu mech och 24 beschäftegt mat mengem Ego, muss ech och soen. Well ech mengen, deen, de Fait, dass de ëmmer wëlls verstoen, firwat een esou ass oder firwat een esou eppes gesot huet, ass am Fong, well s de wëlls alles kontrolléieren a well s de mengs, dat ass eng Egos, ech muss, ech hunn. Jo, dat ka sinn, datt Ech, datt dat ass een en de Ego. Kontrollfreak Ja, derhannert stécht. dat Ah ass e jo. bëssen Ego. Dat ass Ja, esou, ja. ech hu mech och erwëscht, esou e bësse esou, also et muss een och éierlech sinn, ech hu mech erwëscht, esou e bësse esou deen, Oh, ah, ech hun héieren, ech héieren ah, dat, an da sot ech, da vergläich ech mech ech. A mir sinn, you know, ja. Fir wat méchs dat mat, also weess de sou, fir wat méchs dat mat mir? Ja. An, an dat ass eng Saach vun Ego, dat, dass de, ja, dat stimmt. sometimes it's fine, weess wann de Universe, wann Ja, dee dat hues seet, de awer gutt gesinn. the Universe Ja, dat says, it's fine to not know, weess de, Ja, it's fine ja, ja. to not know. An ech Ja. mengen, Ech si sou gewiescht oder war sou verletzt, well ech einfach Net meng Äntwerte krut oder d'Äntwerte kritt hunn, déi ech wollt hunn. Ech wollt der grad soen, dat sinn, dat sinn déi, wou s du wollt, du hues op op Äntwerte gewaart, déi s du wollts héieren. An et waren déi net. An dat ass schwéier. Keng, oder guer keng Äntwerten. Mee dann ass et och schwéier, mat engem eens ze ginn, wann s de net, ech hunn meng Schlappen un, ech sinn hei schéi gemitterlech heiheem. Elo, dat ass de, jo, also fir, jo, dat stëmmt. Datt een déi Äntwert net kritt huet, déi ee gären hätt, an datt dat ee méi, méi foxt, meng ech, méi rose mécht wéi, oder net rose mécht, mee e bësse verletzt, wéi wann een, jo. Muss ee kënne lassloossen, dat ass mega wich. Wéi wäit hues de elo lassgelooss schonn? Ech hu lassgelooss, wow. Ah, jo. Wow, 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 ech hu lassgelooss, natierlech. Ech hu lo fir de, ech hu fir Valentinstag elo en Date, ha. Ah! Ja, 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 ja. An, An ech freeë mech déck. Awer dat ass wierklech. Relax. Ja, also, also wierklech crazy relax. Also dat ass. Crazy relax. Fein si mateneen. Ech hat dee kennegeléiert eng Kéier op enger grousser Konferenz wärend dem Oktoberfest. Oh! Voilà. An enger Konferenz um Oktoberfest? Ass net vun hei, wäert dat och net matkréien, datt ech dat soen. Dat ass och egal. An wann dat matkritt, dann hey! Juhu! Häerzlech wëllkomm an eisem Podcast! Hei, sou kanns de nolauschteren. Also, a wéini, wéini hues de deen dann do kennegeléiert? Dann ziel mer dat och nach emol. Ma fir d'Oktoberfest, déi Leit kennen um Oktoberfest, Oktober. Jo, zu München dann. Oh, Ech sinn do gebuer en plus, that's back to the roots. Ah, ben voilà, jo, da bass de jo do, jo. Nee, ech freeë mech, dat ass e super, dat ass e super Energy Typ, dat ass wéi ech, hien ass genau esou an deem Level, och kollegial, also kollegial och, wann dat esou just esou eng frëndschaftlechen Dénge wier, wär dat och top. Jo, mee bon, ech mengen, dat ass awer da schonn e bësselche vum Oktober bis elo. Dat ass jo awer. Ja, dat ass si awer schon, do si awer vill Méint. Weess de, zu menger Zäit, wann ech se zu München kennegeléiert hunn, dir konnt jo net, haut kanns de direkt schreiwen, dann hues de ëmmer op den Telefon gewaart, weess de, souz ech ëmmer doheem den Telefon ze kucken. Dat ass och méi schéin. Oh, dat Weess de, haut si sou penibel, weess de, op Instagram kanns de Leit op d'Close Friends man. An dat ass esou penibel, well puer, puer, puer Leit, déi maan dat da fir, obwuel, ech gi mir dat, déi Detailer, déi Detailer. Mee Léift haut daten ass ganz aneschters. An ech wéilt déck gären, dass de erëm dat erliefs, wann een der déi Dier opmécht vun der, vum Auto oder, oder dech wierklech probéiert ze eroberen, bei dech heem kënnt a bei mir Op der Fënster esou eppes schéint. Nee, Jo, a mat enger Blimmche kënnt. I love it, I love old school, I love this. Awer natierlech, all Fra huet dat gär, dat ass romantesch. Ja, ja, genau. Dat ass Romantik an net direkt mat der Dier an d'Haus gefall. Genau. Jo, nee, nee. Also ech muss Iech awer och éierlech soen, ech hunn awer och elo erëm e bësselchen Mäi Mann ass jo elo schonn iwwer 20 Joer dout, dee gudde, gudde Jong. An ech sinn awer elo erëm op de Goût komm, fir och ze daten. Oh! Jo! Oh! Deets du da elo grad? Jo. Sou heiansdo. Spilling the tea. Ja. Ech hoffen, du lauschters och grad no. Mega! Ass deen hei vum Süden oder vun der Stad? Vum Norden? Nee, nee. Vum Norden. Mir sinn net esou genau, dat ass mir egal. Dat ass sécher Miersch, dat ass sécher, dat ass sécher Miersch, well Leit vum Süde soen, dat ass Miersch, den Norden. Ah jo, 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 jo. Ass et awer net. Nee, dat ass egal. Mee dat ass awer lëschteg, dat ass awer e bësselche prickelnd, jo. Nice. Jo, wann een esou e bëssen, jo, jo. Dat ass schéin. Jo, dat ass awer witzeg, jo, jo, ech genéissen dat elo. Dat ass mega cool, dat ass jo top, dat ass jo good news fir de Gebuertsdag, top, love it. Ja, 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 love it. Alles, alles, alles Kann ech haut gutt schlofen. Jo, jo. An dann hues du de 14. do elo e bësselchen. Also ech ginn op eng Konferenz. Jo, fänke mol seriö un. Natierlech, natierlech. Ganz banal. Ech muss jo ëmmer, ech muss jo ëmmer kombinéieren. Nee, nee, ech ginn op eng Konferenz. Da bass du jo sur place. Da sinn ech do an dat ass eng Persoun, wierklech, mir hunn eis jo, voilà, mee dat ass eng Persoun, déi wierklech och vill ënnerwee ass. Ech géif souguer bal behaapten, dass déi méi busy ass wéi ech et sinn. Dat ass scho e bësse crazy, he. An weess de, wann s de relationnel, du muss jo awer kënnen Zäit hu fireneen. Weess de, wann s du nëmme Leit hues, déi der ronderëm rennen an Ambitiounen hunn an nëmmen dorëms kucken, kanns de. E bësselchen Zäit. Jo, an a verschidde Beruffer. Mengs de, 14 hätten dann e bëssen Zäit? Ja dach. Ah, ma jo, voilà. Long terme. Ech so long terme. Oh, du däerfs net esou long terme, du muss mol de 14. genéissen an da kucke mer mol weider. Oh, long terme kann een da net. Long terme geet dach näischt méi. Jo, merci. Merci, voilà. Dat ass genau wat ech gesot hunn, dat geet net méi, ja. Nee, et geet. Jo, jo, nee, also, nee, mee dat muss, Fingers. dat muss, jo, also ech soen net, datt dat net geet, mee dat ass, ech soen, also ech genéiss dee Moment an dann gëtt et dat, wat et gëtt. An déi Zäit, wou et, wou, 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 wou et cool ass, ass et cool an dann duerno. Absolut. Nee, mengs de net? Also ech géif och nach eppes drénken. Wëlls de och nach eng Schlippchen? Komm, ech ginn der emol nach eppes sichen. Sou Jana, kriss de eng Schlibbelinchen hei drageschott. Dann ziel mer elo mol awer, wou een dech dann do kéint e bësselchen ënnerstëtzen an dengen neien, an denger neier Fonctioun. An den neie Journeys. An deenen neien, ja. Maja, also, also cheers hei schnell dann. Ja. Cheers, cheers. Mech kann, also mech, ja. ech si jo net méi ech, ja. dat ass jo e ganzen Ekosystem ja. mat Leit, déi mer representéieren an esou weider. Mee dat kann ënnerstëtzen. D'Associatioun hëlt och Memberen un op eisem Site www.behuman-asbl.com kann een, kann een eis ënnerstëtzen, bei deems ee Member gëtt. Et si verschidden Niveaue vu Member, wou ee ka ginn. Et kann ee Corporate, eng Firma ka Member ginn, en Individuelle ka Member ginn a sou weider. A bei all Spend fir ee Joer, et fänkt bei 25 Euro un, investéiert een am Fong an déi nächst Generatioun vu Minoritéiten, dat heescht Fraen, also Leit, déi een oft net an Leadership-Positioune gesäit. An et erlaabt een, dass Jonker sech kënne verwierklechen. Mir mesuréieren och eisen Impakt, dat heescht, mir si ganz transparent an deem, wat mer maachen a wéi mer et maachen a wat mer maachen. Dat heescht, d'Leit wäerten och gesinn, wat hiren Invest wäert ass. Jo, jo, wat ass heiansdo dat, datt een denkt, wat geschitt elo domadden oder do kënnt näischt méi no. Genau, genau. Dat kann een da verfollegen. Dat kann ee verfollegen. Mir sinn do. Mir brauchen och Moyene fir ze existéieren. Mir si kee Club, deen d'Mettwurschten dréint. Mir bezuele Leit, déi musse schaffen kënnen. An dat heescht, voilà, mir sinn jo kee Veräin, also kee Tennisclub vun engem Duerf. Dat sinn, also souguer Tennisclub ka ganz grouss sinn. Mee ech soe, komm, mir si kee kleng Veräin vun engem, vun enger Gemeng. Jo, dat ass keng, dat ass keen, jo, dat ass keen, dat ass kee Veräin, dat ass eng, dat ass eng Associatioun. Dat ass eng Associatioun an dat ass awer. Déi eppes op de. Do sinn och Suen hannendrun, do muss och Suen hannendru sinn. Wou, an och wou, wou eppes, wou eppes ënnerstëtzt gëtt, wat, wat e But huet. Ganz genau, ganz genau. Dat heescht, et kann ee Member ginn. Et kann awer och elo op der Firmassäit, bon, ech hu lo scho puer Plazen identifizéiert, wou Accessibilitéit ka Benefice, also Benefice sinn. Mir schaffen aktuell, an ech dierf et soen, mam Aéroport. Mir restrukturéieren den Aéroport, fir dass den Travel, also d'Reese fir Leit, déi e visibelen Handicap hunn, dat si ganz vill, ganz vill Zorte vu Leit, dass déi ganz smooth ass, also ganz locker leeft, ne? Datt dat méi douce mat deene Leit, datt d'Leit net gestresst sinn. Genau, datt d'Leit an der Sécuritéit verstinn, wann ee getriggert ass, wann een overstimuléiert ass a sou weider. An et ginn aner Plaze wou och, wou een och sou Saache ka maachen. Dat heescht, wann iergendeen, deen dat elo lauschtert, esou eng Plaz kennt, sinn ech ganz frou, wa mer do kënnen hëllefen. Jo, och an deene grousse Firmae wéi zum Beispill elo Constructiounsfirmaen oder esou, déi hu jo och Leit, Och Leit, déi Depressiounen hunn oder déi, dat fannen ech och ganz wichteg, datt een da kann an d'Firmaen do goen an deenen e bësselchen déi emol do ënnerstëtzen an och deenen aneren, déi mat hinne schaffen, datt déi och wëssen, wat mat sengem, mat sengem, mat sengem Kolleeg niewendru lass ass. Ah jo, dat fannen ech zwar ganz wichteg. Cool. Dat ass mega cool, jo. Weess de, Eng lescht Saach, wann ech, wann s de mer erlaabs, well oft an de Podcaste ginn ech gefrot, wat sinn deng, wat si sou deng Advices, wéi seet een dat, deng Rotschléi, déi s de giffs ginn? Jo. Nee. Mee dat war elo grad, dat ass. Wor dat Fro? Nee, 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 ech wollt dat elo net grad, well dat ass awer e bëssen. Dat soll een net maachen. Ech sinn der Meenung mëttlerweil, ech hunn ëmmer gemaach, ech gouf ëmmer gefrot, dat hunn ech ëmmer gemaach, mee ech mengen, datt een Dee wëll testen, dee soll et fir sech selwer testen. Also deen, dee wëll testen, sech ze, eppes ze iwwerhuelen a sou weider, dee soll et testen an da soll e selwer spieren. Dat soll jiddweree selwer wëssen, wat e, wat e fir sech wichteg ass. Ech fannen do elo net engem, et kann een engem hëllefen, wann, oder e bëssen ënnerstëtzen, wann een eppes freet. Awer ech wär awer och elo net deen, dee géif soen, maach et elo esou oder esou. Dat ass jo ëmmer jiddweree vun individuell a jiddwereen ass säin eegene Mënsch a säin eegene Charakter a säin eegen, wéi e sech selwer wëllt developpéieren. Do kann ee kengem e Rotschlo ginn, et kann een e just ënnerstëtzen. A wat ech fannen, dat ass egal, egal wat d'Leit maachen, mee si sollen et maachen. Ja, absolut. Si solle maachen, ouni laang de Pierre et Paul ze froen, wat mengs de, wat solls de? Einfach eng Idee am Kapp an. Just do it! Just do it an och kengem dervu verzielen, well du gëss ëmmer direkt gebremst, oh nee an hei an do. Einfach nëmme maachen. Absolut, absolut, absolut. Ech mengen, da kéinte mer vläit ophalen, well soss kritt d'Leit op eemol d'Flemm all eis nozelauschteren. War mega cool! Also ech war esou frou, dass de komm bass. An iwwerhaapt, well haut, also Haut ass de gréissten Dag vu mengem Liewe gewiescht, de siwente Februar. Um hallwer 5 sinn ech op d'Welt komm, huet meng Mamm mer gesot. Virdrun hunn ech ni dierfen eppes, kee Stéck Kuch kréien, mee ech hunn de Moie scho mat Schockela ugefaangen. Ech wäert mat Schockela haut ophalen. An mäin ee Joer Podcast, dat freet mech, dass de direkt zougesot hues a komm bass. Merci duerfir, merci, merci. An deng schéin Hoer kann ech eng upaken. Merci fir d'Nolauschteren. Tschüssi. Ciao, ciao.